zitha kuchititsa manyazi chipani naona kuti ineyo mwina ndikhale chete atola nkhani inu makhala kufuna kumva kwa ine kwa nthawi yayitali koma naona kuti bwina ndizopanda ntchito ineyo ndiasungire ulemu ngakhale kuti anandichotsa mwachipongwe koma ulemu kwasungira anthu kufunikira ndiye ndakhala chete chifukwa choti kuti sindifuna kuyankhula zinthu zambiri zimene zakhala kuchitira mutima. Mwanena kuti anakuchotsani mwachipongwe. Do you regret zimene munkapanga zimene zinapangitsa kuti akuchotseni kuchipani? Ine sinachitepo regret china chilichonse chimene ndinachita chifukwa ndikukhulupirira kuti chilichonse chimene ndimachita ndi nzeru zanga ndi mphamvu zanga palibe chimene ndinachita ndimaona kuti chinali cholakwika chifukwa chipani cha DPP pali kawedi kuti democratic so timachita china chilichonse molingana ndi mfundo za democracy so pa china chilichonse chimene ndinachita ku DPP palibe china chilichonse chimene ndikukhulupirira kuti ndinachita cholakwika kundichotsa kunali kufuna kwawo molingana ndi mmene iwo anayionera nthawi imeneyo koma ine sindikupanga regret pa china chilichonse chimene ndinachita. Pamene mulilipa mukuona kuti chipani cha DPP chimatsatira ndithu malamulo akapena soteneni kuti mfundo za democracy? Sindikudziwa pano chifukwa panopo it's almost a year atandichotsa kuchipani ndiye sindikupanga associate mwanjina ina iliyonse ndi chipani cha DPP koma tikambe za mbuyo mmene ndinali membala ndinene kuti molingana ndi zimene anachita kwa ifeyo anthu amene anatichotsa mchipani anthu folo ife sindikukhulupirira kuti mfundo za democracy zinasatiridwa chifukwa zikanakhala kuti mfundo za democracy zinasatiridwa sibwezi ife atatichotsa chifukwa zinthu zimene timachita sizinali zolakwika zinali zongofuna kuti tionesese kuti democracy ili strengthened muchipani ndiye tikanena za nthawi imeneyo asanatichotse ndinene kuti asanasatire mfundo za democracy. Ndi chifukwa chani simunalondole akondwani Nankhumwa pa nthawi imene anakhazikitsa chipani chawo? Ndinene kunena kuti mwina ndibwezereni mbuyo pang'ono nditalonda chikalata choti andichotsa mchipani podziwa kuti pamene ndili pano ndikutchedwa phungu wa nyumba ya malamulo chifukwa cha zimene anachita anthu akuzomba chisi ndi anthu akuzomba chisi anandivotera ngati phungu wawo mu 2015 komanso 2019 ndi ineyo chimene ndinachita ndata ndisanapange chiganizo china chilichonse kuti kapena ndipita kuti kapena ndijoina chipani kapena ndingokhala pandekha ndibwerere kwa anthu ndi anthu anandisankha aja ndinayamba kuwafunsa kuti inetu chikalata ndichi zinthu zimene ndakhala ndikupanga ku DPP ndizi kufikira papenapo ndichosapa ndi muganiza ndipange bwanji. Majority of the people, more than 95%, amanena kuti ndime pandekha ndisajoine chipani china chilichonse. Only very small percentage, when I could talk about 3-4%, amanena kuti ndasatire onambo kono ndi Nankhumwa. Koma majority ananena kuti ifeyo constituency kuno sikoyamba kuvotera kapena sikhala koyamba kuvotera munthu woyima payekha. Mu 2004 ndavotera independent anawina, mu 2009 ndavotera independent, inuyo simukhala oyamba. So go ahead, stand as an independent, ife tipangani support. Ndi pakali panopo ndi ndayima pandekha sinasatire onapo Nankhumwa chifukwa cha anthu amene ananenera kumudzi koma sikuti pali udani uliwonse pakati pa ine ndi Nankhumwa. Kusonyeza kuti pamene dziko lino lupita kuchisankho mu September tiyembekeze kuti mukhala oyima panokha? Ineyo panopo ndine candidate kale nangasi ngati independent sitingapitenso ma primary. Ineyo ndinena kuti pa 16 September ndizayima pandekha phungu wa independent ku Zomba Matiya constituency. Ndikutengereni mbuyo pang'ono pa nthawi imene munali membala wa chipani cha DPP munagwirako maudindo akuluakulu osiyanasiyana ndipo sindilakwitsa kunena kuti chipanichi mmachidziwa ndithu. Posachedwa patakhala tikuona mtsogoleri wa chipanichi akusintha maudindo ngakhale anakasankhidwa ku convention koma kubwera panopo akumango asintha maudindo aja nena akufunira. Tengere experience yanu zimene zinzovomerezeka? Choyambirira ndibwereze kunena kuti pakali pano pene ndili pano ndilibe platform ina iliyonse yoyankhulira DPP kapena kuchita comment china chilichonse chokhuzana ndi DPP. Anandichotsa, I have moved on and I'm very happy where I am. Koma chifukwa choti mwandifunsa chifana ngasi nali member kwa nthawi yayitali
komanso I was very close kwambiri to His Excellency Professor Thabita Mutharika, komanso nali mkatikati ndithu woziwa zinthu kuti kodi zikuyenda bwanji. Choyambira ndinene kuti nasatira ndithu nkhani za convention za DPP, nasatira ndi chidwi sinanga kunali ngati kumene ndikuchokera. Zimene anachita kusankha anthu ena maudindo parallel to anthu amene anasankhidwa ku convention sinaone chodabwitsa, chifukwa chonena kuti mukumbukire kuti interpretation ya clause ina yake mu constitution ya DPP ina pa nthawi ina yake ndikubweza ndimbuye pang'ono. Mukumbukira kuti Honorable Nankhoma, Honorable Gerdoza Jeffrey ndi ena anawachosa maudindo awo, wauza kuti ino Nankhoma sinunso panopo Vice President of Southern Region, mukhala advisor to the President. The same thing ndi Jeffrey ndi ena. Ndiye atapita ku court anthu aja. Kunabwera interpretation inena kuti President wa chipani cha DPP ali ndi mphamvu zosintha maudindo anthu ngakhale anasankhidwa convention. Very strange as it is, some of us, I mean, were taken aback, with that kind of interpretation. Koma it is as it is. Then ndinene kuti pakali panopo President wa chipani cha DPP ali ndi mphamvu zosintha maudindo. Ola Secretary General anasankhidwa ku DPP ku convention aja atakwasintha lero ndikukhala mwina member la chabe wa National Executive Committee, ndikutengerapo wina. Zimenezo mphamvu zimenezo President Thabita Mutharika ku chipani cha DPP kuja ali nacho. Koma ndinene kuti kukhalabe chinthu chodabwitsa, chifukwa chinena kuti zikuonesa ngati kuti mwina anthu alibe mphamvu, ma delegates aja alibe mphamvu, chifukwa akusankha munthu iwo amene amuona kuti munthu uyu ndiwoyenerera kukhala pa udindo wakuti. 2-3 days later President atakuganiza kuti angakhale munthu anasankhidwa ndi anthu koma ifeyo ineyo nditha kuganiza kumusiya malo ena ake. Ndikuona ngati pamene popo ma delegates aja bwinaso china palibe chifukwa choti apitire convention. Ndiye mukandifunsa za izo ndikuona kuti inde President ali ndi mphamvu koma mwina interpretation ya clause ya mu constitution imeneyo ndiyo lakwika, chifukwa sizinayenera kutero. Ma delegates ali ndi mphamvu osankha munthu amene akumuona kuti akuyenera kukhala pa udindo woyenerera. Munaona inuyo kunena kuti kwasankhidwa mwachitsanzo director of elections, kunasankhidwa director of elections amene amapikisana nawo itatha convention akukasankhidwa ngati atalephera. Amene amapikisana pa director of elections awina ena amene analepherawo akukasankhidwa kukhala presidential advisor on elections. Mudade muone structure ikukhala kuti munthu amene ali close kwa president ndi amene ali advisor usiyana ndi director. Ndikusonyeza pamene pajabe panali pona kuti the one who will be calling the shots ndi uyuyu amene wasankhidwa ndi president ngati advisor. All in all, it's a very strange arrangement, and to me, I think it is wrong. Nkuteka kuti mwangotsegula kumene kanema yanu ino ndi MBC Exclusive. Dzina langa ndali nafe mlamba, ndipo lero tikucheza ndi Mark Botoman amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Zomba GC. Khalani pomwepo. Tikupitirira ndi program yathu ya MBC Exclusive. Dzina langa ndi alinafe mlamba, ndipo tikucheza ndi Mark Botoman amene ndi MP wa Zomba GC. Botoman, you were very close ndi APM. Ndiye mukuona kuti ndi chifukwa chani anadzasinthira maganizo kunena kuti ayi basi apa ndifuna ndikhale no president wa chipani. 2020 anatiuza some of us, I think ndalipo anthu ochepa amene tinapita ku Page House around August, July, amene nakatiuza kuti ineyo talephera kulowa somboma kapena kupanga maintain administration yathu. I've now relocated here ku Page House, ndipo kukanakhala kuti ndikupitirizabe ngati president wa dziko la Malawi komanso ngati wa chipani cha DPP nakapita resign at third year.
tifaine munthu ine ndikukhulupirira kuti ndikuzimva kuti ndatopa komanso ndagwira ntchito yayikulu ku Malawi kuno then nakapanga resign. Now the moment he said that at least ineyo naitenga kunena kuti Professor Ndebisa akachita so compete ku convention imene ikwera. Komabe ndichifukwa chani anasintha maganizo? No, sindikudziwa kweni chifukwa chani anasintha maganizo, koma ma speculations amakhalapo inenso ndimakhulupirira ma speculations enawo wanena kuti pali anthu ena amene anaona ngati kuti mwina kuti awine anamkuma kapena Nsaka kapena Mwanamveka kapena Akabambe sakhala nawo close ngati pena ali nawo close ndi APM. Then anaona ngati kuti mwina it's safer to have APM again so that they should continue being close to him. So that's what I think. Chifukwa ndikukhulupirira kuti sinali cholinga cha Professor Fatula Muthalika kuimanso. Munthu uja anagwira ntchito yayikulu, ndikukhulupirira kuti aliyense can appreciate, and I think at his age he would not have wanted to stand again, koma anthu around him anamukakamiza. In fact, they brag. Some of them, they are friends of mine, and they brag kuti ife yoti nampanga force APM kuti aime. So ndimakhulupirira kuti kwa iyeyo sanafune kuti aime, anango chinali chokomera kwambiri cha anthu around him. Koma I'm sure APM would have loved kuti chipande chachitenge achinyamata aja kandi Nsaka kandi Anankhuma kandi Akabambe kandi ndani kuti chizipita patsogolo kuti yangokhala ngati patron. He sits on the back and he provides leadership from the back. Pamene tupita kuchisankho simukuopa kuti akakugwetsani potengera kuti anthu amakutengani kuti ndinu a DPP koma panopo mufuna mukhale wa independent? Ineyo palibe pano ndigwese constituency. Mukulimba mtima ndiye? Sizingateke. You see, it's not just about ego. Anthu aja ndinalonjeza zinthu zosiyana-siyana pa campaign in 2019. Zinthu zambiri ndapanga. Sindingathe kupanga zonse, koma zinthu zambiri very critical issues zimene nalonjeza zatheka ndipo zikutheka. I don't think kuti pali chifukwa chimene angatichotsere pa mpando. Nditalonjeza zinthu zimene ndinapanga. Nde pakali panopo inde tubisana ndi anthu akubwera challenge me. It's democracy and I welcome them. Koma pa 16 September 2025 ndi chitsimikizo chonse kuti anthu azomba matiya andivoteranso chifukwa cha zinthu zimene ndakhala ndipanga. Ndemanja anu ndiyotani pamomwe boma imene ikuyendetsedwa ndi President Dr. Lazarus Chakwera pakadali pano likugwirira ntchito? I think government has been trying. Zambiri zamene zikhala zikuchitika ndi laying ma foundations. Mwachitsanzo ngati nkhani ya ma mega farms. Ine sindikukhulupirira ma mega farm oyambidwa chaka chatha ndi panopo angambe kupanga produce ma results kuti ndikuyamba kuona impact yeniyeni ya ma mega farm. Production ndikumakhalabe yamphamvu ndikumadetsa dziko lonse. Sindikukhulupirira choncho. I believe kuti it's a good start ndi ma foundations. Ndiye komanso ma investments amene akuchitika mu energy sector. Nkhani ya ma investors amene akupanga ma solar komanso investment imene tapanga ku Genco for example for production ya magetsi kuchigwa cha Shire kuja zimene zili ndi ma foundations zona kuti ma dividends kapena zinthu zosatira za zimenezi ziyamba kuoneka mtsogolo. Komanso nkhani ya misewu takhati kuona misewu ikulambulidwa makamaka ma cities athu Muzomba, Lilongwe, Blantyre takhati kuona zimenezi ndi ma foundations. Koma pamene tikuyenera kuchita manage, let's manage my issues of governance. Let's minimize corruption. Chifukwa muli anthu ena amene saufunira boma zabwino akumafuna kuti pamene boma likukonza zinthu iwonso azisololamo. Zimene zisi zabwino. Then wona ngati kuti ma foundations amene akuchitika bwino, but how do we manage them? Let us also support government by doing the right thing. Komanso tinene kuti pena pake the private sector ikwenaso kuthandizira kwambiri boma. Taonapo mabanki, makampani akuluakulu apanga post ma profits kwambiri mwezi umene wa December. Machita post ma dividends loti maujeni ma shareholders akhandi ma dividends ambiri. Koma economy yoti siwenda bwino. Ndiwona ngati kuti pena pake mabanki yo
akanamaonanso kumakhwefula zinthu zina kuti amalawi asamafinyike kwambiri tikapita kumene kuja tikamakasungisa ndalama zathu kani maakaunti athu savings tizikhale ma interest abwinobwino oyenerera bwinobwino komanso chiwongola zanja tikamakakuongola ndalama tizikhalako zofewerako koma tikuona kuti mabanga akulemererabe post astronomical profits pamene anthu tikusaukira. So mabanki private sector azithandiza soboma pakuonesesa kuti sakuwafinya amalawi. Ndemangano ndiyotani pa nkhani ya kusalolerana pandale kumene pakanali pano kukuchitika kwambiri mdziko lino? Amalawi ndife anthu odala kwambiri kuyambira 1964 pamene tinayamba kuzilamulira tokha Malawi kuno nakhale ku nkhondo. Inde zinayambikako ka 1967 ayatuta chisiza kuyamba kukhanga kumafuna kuyamba nkhondo ndakamuzu koma sizinapite patali. Generally we have been a very peaceful country. Ndikanaona ngati dziko lino likanakhala lili lotsogola kwambiri pa chitukuko komanso pa chuma tikanakhala kuti tapanga harness peace imene tili nayo. Maiko ena pakali pano maiko ambiri ineyo mwachisomo cha Mulungu ndayendako maiko ambiri mu Africa muno. More than half of the African countries have been there. Maiko sena West Africa, Central Africa, East Africa, ndayendako kwambiri. Ndaona maiko ena amene akuvutika kwambiri chifukwa cha nkhondo. Nkhani yaikulu mayankhulidwe athu makamaka ife anthu andale. Nkhondo yako kapena kuphedwa kwa anthu ku Rwanda 1994 kunayambika ndi pakama pa anthu. Kumane na gulu lina la anthu kuti ni ma cockroaches, mphemvu. Zinayambisa chipolowe. Kumalawi kunoko tiyeni tilolerane pandale. Kandi fe a UDF, kandi a DPP, a MCP, a Ford, kandi chipani chanji. Tidziwe kunena kuti it's only a democratic right that I belong to a particular political party. Koma it is not something that should make me kuti ndioneke kuti I'm much better than the next person. Mayankhulidwe athu anthu andale tiyeni tiyankhule bwino tilolerane pandale. Tisatire malamulo tili ndi constitution yamphamvu yabwino kwambiri Malawi muno. Tisatire malamulo oyendesera dziko. Tisatire malamulo oyendesera zipani zathu. Tisatire malamulo oyendesera magawo ena aliwonse. Tikatero tidzakhala anthu oti tili ndi mtendere. Koma zimene pakati pamene zakhazi kuchitikira ndiona ngati kuti pena pakuya losing it. Mayankhulidwe anthu andale inciting violence kaya ndi tamangisana dizina zote zimene zinthu zabwino. This country is a very peaceful country and we need to harness this peace for prosperity. Komanso tizidziwa kunena kuti pamene tili pano tupanga ma foundations ana athu ndi zidzukulu zathu tsogolo kuti tidzasira dziko lotani tikazachoka. Chisankho chikazati chadutsa ndetelekeze kuti mwapambana. Amalawi ayembekezere zokuti mudzasintha kukhala wa independent kukapanga join chipani. Chimene ndagwirizana ndi anthu akumudzi kwathu amene mapanga concert aja ananena kuti ndime independent ndipo ndikawina ndizabwereranso ndikuwafunsa kuti kodi pamene papa tipite kuboma lolamula limene lawina kapena tikhalebe ku opposition tijoin chipani chiti kapena tingokhala zimene zizachitika after 16th of September 2025. Honorable Botoman, thank you very much and Happy New Year. Happy New Year. Thank you so much. Thank you. Ameneo anali Mark Botoman, phungu wa nyumba ya malamulo la dera la Zomba GC. Ino inali MPC exclusive ndipo dzina langa ndi Alinafe Mlamba. Mudzakhale pomwepo Sabata yamawa pamene tidzakupatsireni zina zangati izi. Mwakoma nonse.